Henter Boneiru ta di fiesta awe nan ta e vota. Pueblo a papia un palabra kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman ban ban vota. Basha bo bala ban ban vota. Demokrat pa riba demokrat pa bou demokrat mei mei ora ta tur kaminda. Bandera nan ta waya tur hende man alaria. Fariseonan mentirosonan traicioneronan comediantenan cu Clark na timon nos ta vota. Un felis felis tardi un bia mas cerca nos awor aki na Democrat ta informa. Bon bini djabierne merdia dieshete januari. Nos ta contento di tin un bo hunto cu nos. Awe tardi nos tin un bia mas un programa cu un cantidad di informacion. Na primer lugar pa nos informa cu e siman cu a pasa aki tabata tin den pitu dado momento un seis por lo menos seis reunion den Conseho Insular planifica. Ta tin tres reunion publico y tres reunion di comision. Purá purá algun a wòrdu agregá riba agenda, ku manera tòg mi ta haña un tiki desordená di atendé ku Konseho Insular, pero ta un siman drùk, un siman ku un kantidat di kos di atendé. I ta p'esei tòg ta importante di nos parti, en todo kaso di frakshon, pa informá un ke otro di tur e kosnan, di akontesimentunan ku tin, i mi ta repasá nan tòg un sierto. Purá i konsiso pa tur hende por tòg sa tur e kosnan ku ta riba agenda. Entretantu òf en todo kaso riba djamars último ta tin tratamentu di dos tópiko den Konseho Insular ku ta kambio di presupuesto, di tres kambio di presupuesto di presupuesto di 2019, un kambio un presupuesto ku a wòrdu inisiá, kambio di presupuesto ku a wòrdu inisiá den ougùstùs a wòrdu ofresé na Konseho Insular den òktober pero ku ta Den januari di binti binti a trat'ele ku nos ta haña tòg straño si bo mira ku e kambio di presupuesto aki ta enserá diestres punto. Tres di e puntonan ta kambionan tékniko i dies di e puntonan tabata kambio nan di kontenido, beleids, kambio di maneho. Kiko nos ke men kesei? Gobièrnu ta proponé ku nan tin sierto liña di maneho ku nan ke atendé kuné i dies di e proposishonnan ku tin na e kambio di presupuesto ku a manda pa òktober pa di aña pasá pa Raad, dies di nan nan a hasi un eskoho komo Kolegio Ehekutivo ku nan ke hiba un otro maneho kompará ku lokual ku a wòrdu ya kaba stipulá den e presupuesto. I ta p'esei nos ta haña tòg straño ku den yanüari e ora bo ke trata un kambio di maneho di un aña ku finansieramente ya a sera. So ta nifiká ku bo ta kambiando un presupuesto pa e bo maneho den un periodo ku no ta eksistí mas, ku ta imposibel. Anto ora ta un kos ta bini na mente ku en prinsipio gobièrnu a hiba e maneho kaba, anto awor nan ta simplemente buskando Konseho Insular pa laba nan man i sòru pa legalmente kuadra ku lokual ku ya kaba nan a ehekutá. I nos ta mira ku esaki ta un método i un forma ku ta un un rutina ku gobièrnu ta hasi. Nan ta hasi algu promé, bo ta ripará ku no tin un vishon, un direkshon di kiko nan ke ehekutá, na unda nan ke bai. Nan ta hasi algu promé, anto na final djis bin raportá, anto pidi pa por fabor korigí i i i legalisá e lokual ku ya kaba nan a hasi. Banda di esei tambe ta tin dos reunion di komishon e dia siguiente. Caminda cu, no, e mesun anochi ta tin tambe riba agenda un reunion pa trata programa di gobernacion cu bo ta haya cu tin un coalicion di di seis asiento, dos partido cu tin seis asiento den coalicion cu casi un aña despues cu a sinta ta ta presenta y awor ta trata, purba trata un programa di gobernacion, pero lastimamente ke coalicion aki mes no tin un mayoria den Conseho Insular pa nan por trata nan propio programa di gobernacion. Ke men bo tin un gobierno cu por fin di lunas despues di priminti cu den 60 dia lo presenta un programa di gobernacion, nan no ta presenta esaki y casi den un aña, casi un aña despues di a sinta ke trata un programa di gobernacion, pero. Coalicion mes no por logra forma un mayoria pa den e forma ey nan por trata nan propio programa den Conseho Insular. De pregunta cu bo tin cu duna bo mes ahorita cu ta sosten e programa aki no tin cu e coalicion of e miembronan di e coalicion aki no tin aporte na nan propio programa. Desilusiona nan ta. ku e manera ku gobièrnu ta hiba gobernashon pasobra ta komportá ku bo tin bo propio programa. Bo mes ta pone riba agenda komo koalishon pero bo no ta logra haña un mayoria di bo propio partido, di bo propio koalishon pa bi duna aporte i sosten pa stipulá e programa aki i den e forma ei duna bo kolegio e espasio pa nan por traha. Tòg mi ta kere ta preguntanan ku bo tin ku hasi bo mes, si nos ta tende tur ora ta papia over di stabilidat den gobernashon. Pero si nos mira e forma kon Kolegio Ehekutivo ta atendé, no solamente ku Konseho Insular, pero ta atendé ku su propio koalishon, bo tin ku puntra bo mes ta kon stabil e sosten pa e maneho i ba pa kolegio aki ta. Si ni bo programa, bo propio koalishon no ta deseá di trata, ta pone riba agenda, pero bo no ta presentá komo koalishon den un mayoria, pasobra ta sinku bo mester. Bo tin seis miembro den un koalishon. Sinku di bo miembronan no ta presentá pa yega pa trata bo propio programa. Nos ta kere tòg e ta mustra un sierto falta di sosten pa e maneho hibá pa e kolegio aki i bo ta mir'é tambe, bo ta mir'é den e preguntanan ku tin, den e perogatorianan ku tin a basá riba e gobernashon hibá, den manera ku e deputadonan ta hiba nan maneho, e falta di resultado ku tin den e último lunanan ku a pasa, hopi palabra. Hopi papia bunita pero na final di dia e resultadonan conforme e locual cu a priminti pueblo ta keda afo. Tin algun ehempel cu nos lo bay den dje un bes aki tambe pa ilustra esaki anto pa mustra toch con e jammer ta cu tin ora bo ta papia nechi tin ora nan ta nan ta duna un un ilustracion masha bunita mes di supuestamente tur cos cu ke logra pero tur e accion y actonan cu ta sigui despues di dje ta kontrali di lokual ku nan ta vosiferá. E siguiente dia ku tabata riba djarason ta tin dos reunion di komishon yamá, komishon di RNO uinan ku e punto di agenda Wegenverkeersverordening, anto e di dos reunion di komishon tabata ta ku punto di agenda di un kadernota di grondbeleid. Awor si bo tuma nota di e parti di Wegenverkeersverordening mi ta kere ku nos tur a a mira e historial di esaki. Ta netamente un aña pasá den e mesun yanüari aki den e mesun dianan di di luna di yanüari a trata purá purá den seis siman manda un Wegenverkeersverordening den nos kurpa fòrsa Konseho Insular Práktikamente pa tuma un posishon riba algu no a tuma koutela i e tempu pa trata esaki, pa den un aña despues te ainda ta diskutí i debatí riba e puntonan di e e ordenansa aki di tráfiko kaminda ku tin un kantidat di fayo ku a wòrdu hasi den stipulashon di e ordenansa na inisio ku te awor aki no por ni ehekutá e ordenansa di tráfiko aki ku a postulá e e ehekutashon i kontròl riba dje te ku mart di e aña aki. E ta mustra bo e forma ora bo ta goberná desformal, ora bo ta hasi kos djis pa hasi, loke e palabra bo ta tende diputadonan ta bisa tur ora waki daadkracht, hasi pa hasi. Hisa buta numa, no lèt òp riba e detaye paso tin ku hasi, hasi tin ku hasi. Na papiamentu tin un bon dicho ta bisa, sòpi purá ta sali salu, anto e problema ta pa bo korigí un sòpi ku ta salu ta tuma su trabou, anto e konsekuensia por ta ku ora bo bai purba korigí e salu ku tin den e sòpi ei, e sòpi tin chèns di sali lali lali tambe. Of bo tin ku hinka hopi mas ingrediente den e sòpi aki pa bo por korigí el, ku na final di dia ta kosta bo muchu mas ku si bo lo hasiel e bon for di promé lugá. Ta mesun kos den gobernashon i nos ta mira el kuantu esfuerso, tempu, rekurso e ta tuma di nos gobièrnu pa por korigí algu, hasi algu purá purá pa despues pa pa konfundí e pueblo aki. Por te awe yu no sa kiko nan tin ku kumpli kuné òf lag'i kumpli kuné. Ki dia tin ku kumpli òf lag'i kumpli. Bo tin un lei ku a wòrdu stipulá pero ku no ta wòrdu ehekutá, ku no ta wòrdu kontrolá. Pero pakiko bo tin e lei stipulá yori? Pakiko stipulá un kos ku bo no ta bai ehekutá? Ke men un tutu kompleto i bo ta mira ku ta parse ku e kolegio a pèrdè kompletamente heful tambe den e sentido ku asta ora nan kometé e fayonan anto nan ta kometé fayo ku bo ta bisa nan delantá tende ki dou ku esaki tin konsekuensia. Ta manera ku no tin sero sintido di responsabilidat ku nan ta para riba i bisa e bèrdat òf en bèrdat. Por ta laga nos pa den futuro ta mas koutela. Dikon? Pasobra ta den e mesun aña ku a pasa aki ta hasi mesun kos atrobe ku por ehèmpel e parti di ordenansa di opcenten, e parti di ordenansa di bibienda di hür kaminda ku a kategorisá nos barionan i duna nos barionan diferente kategoria ku algun bario ta wòrdu mirá pa gobièrnu di Boneiru, Kolegio Ehekutivo, ku algun bario tin mas balor ku otro. I e forma ku ta atendé ku nos lei i ku interesnan di komunidat aki ta di un forma asina sin interes, deskoutelá, deskabayá, ku tòg e ta duna nos sierto preokupashon, pasobra e pueblo kinanan ta wòrdu asotá pa kosnan ku gobièrnu mes no ta tumando e tempu i interes pa mira tur e riesgonan involví den dje. Riba e mesun djarason ei ta tin un otro reunion di komishon, un reunion di komishon ku ta di RNO tambe, ku tin e punto di agenda e kadernota di grondbeleid, maneho di tereno. Anto e e kos ku ta hopi partikular den esaki ta ku nos tur ta tuma nota di resientemente a sali a lanta algun sintimientonan di deskontentu den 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 pueblo kaminda ku en todo kaso bo ta tende zonidonan kaminda ku un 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 eks plantage na Boneiru un tereno grandi di Bolivia a wòrdu bendé pa ku un grupo di di exterior, un grupo no establece na Boneiru, no biba na Boneiru. I tòg e preokupashonnan ku a lanta ta ku kon por ta ku 10% di Boneiru un bia mas ta kai den man di di hendenan ku ta estranhero, anto kiko e intenshon ta di desaroyo di e área aki. I bo mira sierto medianan komentá esaki, bo mira historial tambe di sierto personanan ku ta gusta duna bista riba historia i tradishon di Boneiru ku e for di aña den siglo diesnuebe, ke men achttienhonderd, a wòrdu Boneiru a wòrdu parselá den shete parselnan grandi i a wòrdu bendé propiedat, ke men laga nos bisa esaki propiedat ku tabata di gobièrnu a wòrdu bendé den shete parselo grandi ku personanan di interes kaminda ku e terenonan a bira eigendom di personanan ku no ta gobièrnu, personanan ku no ta pueblo. Boneiru tin un situashon hopi interesante den esei, kaminda ku tòg te ainda apesar ku tin shete parselo grandi ku a wòrdu bendé, un kantidat di mas ku 60% di e propiedat na Boneiru, tereno na Boneiru, ta den propiedat di gobièrnu. Dikon esaki ta interesante? Pasobra esaki ta duna gobièrnu e oportunidat. Laga nos, laga mi splika e mas mas klaro. Gobièrnu no ta nada otro ku representashon di pueblo. Ke men si 60% ta den man di gobièrnu, ta nifiká ku 60% ta den man di pueblo. Gobièrnu na su turno e ora e ta bin ku un maneho, e ta skibi den un ordenansa tambe, kaminda komo un entidat e ta duna e terenonan aki na disposishon di sierto maneho i liña. Anto esaki e ta wòrdu duna na un disposishon den forma di un erfpacht. Ke men pueblo ta keda doño por medio di su gobièrnu, pero e ta duna derechonan na sierto partidonan pa por eksploitá e tereno aki pa un término di mas aña. Den kaso mayoria bia di erfpacht den un periodo di 60 aña. Esei ta pone ku sierto personanan òf sierto entidatnan ku normalmente riba merkado no tin e kapital pa invertí pa kumpra un propiedat, kaminda bo ta haña bo ku spekulashon di preis tambe di balor di propiedat, por bin na remarke pa un tereno i den forma ei desaroyá sea nan propio kas òf desaroyá proyekto ku ta ofresé bibienda na diferente otro hende. Esei ta un situashon tòg importante ku gobièrnu di Boneiru tin, kaminda ku ainda 60% di e propiedat di pueblo di Boneiru ta den man di pueblo. Lokual ta remarkabel den e proposishon di BC aktual ku nan a manda nan a manda Konseho Insular tin pará, anto ta pará asta riba e kaft. Gewoon bo ta wak un mapa asina kis pará riba dje for sale. Kaminda ku Kolegio Ehekutivo su intenshon ta pa na lugá di duna tereno na erfpacht pa nan kuminsá bende propiedat. ku gobièrnu ta doño di dje. Kiko esei ta nifiká? Si awor aki nos ta reklamá ku bo tin un tereno manera Bolivia ku ya kaba ta den man partikular, kaminda ku e historiadó mes a bisa ku eigenlik mester demandá Hulanda hasta Hulanda ta esun ku a bende propiedatnan di Boneiru ku terser. Awor, nos ta kompartí e pensamentu ku nos no ta di opinion ku mester a bende terenonan na promé lugá, pero esei a pasa kaba. E realidat ta ku aktualmente e mesun kolegio aktual aki na nan ku ta sintá ta bin proponé pa e sobrá di tereno ku gobièrnu sí tin, e 60% ku tambe nan ke pone nan na benta. Ke men na final di dia nan ke pa tur tereno ku pueblo tin ainda wòrdu poné na benta ku asini e tersernan. por bira doño di tereno i no pueblo mas. Ku ta en todo kaso mirando e skarsedat di erfpacht ku tin awor aki, mirando e skarsedat di propiedat ku tin disponibel pa hende ku ke traha nan bibienda òf proyektonan ku mester wòrdu hasi, en todo kaso un skarsedat fiktisio pasobra tin tereno, ta solamente gobièrnu no ta pone nan disponibel. Gobièrnu ke deshasí di esakinan tambe den benta na tersernan. Anto e ta un un tristesa pa konstatá esei, pasobra bo ta mirando nèt den e periodo awor ke ya kaba ku ta mustra bo kon pueblo ta sinti su mes ku ora propiedat di e pueblo aki, propiedat di tereno na Boneiru aki ta wòrdu bendé ku e tersernan ku ke hasi desaroyonan ku por ta no ta ni pas den e vishon i direkshon ku Boneiru lo tin gana di desaroyá. Ta lanta ku un idea ku e mesun gobièrnu ku ainda ta doño di e otro 60% di e tereno na isla aki ke bende esei tambe. I nos ta haña un lástima i un un bèrgwensa ku bo ta haña ku un kolegio ku tin e intenshon ei mes. Nos mes partido siendo den gobièrnu for di 2015 e proposishon aki a bin riba mesa i nos redondamente a bisa ku nos no ta di akuerdo pa bende tereno di pueblo. Nos no ta di akuerdo pa bende terenonan ku gobièrnu ta doño di dje, al kontrario nos tin interes pa kumpra terenonan ku ta den man di terser pa den e forma ei pueblo keda manehá su propiedat na Boneiru i den e forma ei tambe por pone nan na disposishon na puntonan di interes di pueblo. Esei tabata un reunion ku tin riba djarason. Esaki ta un inisio i nos no ta nos ta leu for di terminá e dos tópikonan aki, pero lo sigui trata ku nan pasobra nos ta kere ku ta hopi importante i interesante pa keda tene na bista kiko tur e kosnan ku ta andando. Ayera tambe ta tin un reunion di komishon, un reunion di komishon ku punto di agenda, mi bisa ku e reunion di komishon ei tabata remarkabel. Dikon? Manera komunidat por sa, siman pasá djabièrnè nos a saka un petishon pa reunion. Tokante di e desaroyo ku ta tin na web, pero e punto di agenda ku nos a pidi ta suministro duradero i pagabel pa komunidat. Nos a manda pidi esei siman pasá djabièrnè. E lo mester a wòrdu yamá pa djamars último. Lástimamente nos presidente di Konseho Insular a skohe di no hasi esei, a pidi pa yama a yama e reunion pa djabièrnè. Pero Apesar ku tin un reunion yamá a kaba pa awe djabièrnè pa trata e tópiko ku nos a pidi, un terser parti di di Konseho Insular, presidente a proponé den presidio tambe pa en todo kaso bin ku un reunion di komishon tambe ayera riba e mesun tópiko. Kende bo tin un reunion yamá a kaba, un reunion ku na inisio ni Kolegio Ehekutivo no a haña importante pa trata, i un miembro di koalishon no a pidi pa tin e reunionnan aki. Nos frakshon a manda pidi reunion públiko. Na e momento ku nos a manda pidi esei, bo ta mira ku ta ta posponé nos petishon i mand'é te na fin di siman, te na e último momento ku nan por yam'ele, ku ta shete dia despues ku nos pidi'ele. Pero tòg yama un reunion di komishon promé ku esei, kaminda ku ta simplemente un grupo, un parti di Konseho Insular ta presente, pasobra komishonnan no ta tur hende den Konseho Insular ta miembro di komishon. Nos ta nos ta lag'é te einanan, e reunion ta te ayera, por a tene un parti di informashon ku tin, pero den nos petishon pa reunion nos a pidi un kantidat di dokumento i informashon di Kolegio Ehekutivo pa nos por sa presis kiko ta andando, anto kiko ta e propósito di kon web ta hasi sierto petishon pa fiansa. Un bia mas nos no por husga ku ta na su lugá pa hasi fiansa òf no, pasobra nos no tin e informashon. Di e gran mayoria di informashon ku nos a pidi, ku Kolegio Ehekutivo ta bisa ku pa kualke nan ta ni duna motibu ku nan no ta kompartí informashon ku nos. Tin ora nan ta hasta usa e argumento i bo a tende ayera tambe den reunion di komishon, si a base di konfio konfidelity, ke men ku nan no tin e outoridat pa kompartí informashon ei. O laat mi puntra algu. Bo tin un kompania, un kompania ku ta web. E úniko doño di web ta gobièrnu di Boneiru. Úniko doño. Gobièrnu di Boneiru tin dos órgano prinsipal, Kolegio Ehekutivo, Konseho Insular. Bo ke bisa mi ku bo propio propiedat ku ta web ta bai hasi un fiansa, anto e ta bisa bo Of kualke kontrakto, si lo me ku ta fiansa, kualke kontrakto, e ta bisa bo, e ta bisa e doño di e kompania ku e no por duna e doño informashon over su propio propiedat pasobra e tin konfidenshalidat. Ta den kua mundu esei ta? Ken por splika mi den kua mundu esei ta? Ken awor ta bon? Ami ta doño? Mi ta postulá un grupo pa dirigí un konkos ku mi ta doño di dje. Awe e grupo ei ta bisa ku e no por kompartí informashon over mi propio propiedat, mi negoshi, pasobra ta kos konfidenshal. Ta den kua mundu nos a lanta? Ken por splika mi den kua lei òf kompromiso esei ta stipulá? Ken por bisa mi kual kua partido, kua terser partido por tin e outoridat pa bisa un manager di mi kompania ke mag di kompartí informashon ei ku su doño? Anto esei ta mustra bo e e e arogansia ku tin na e lugá akinanan ku dado momento bo tin un kompania ku ta di pueblo, pasobra un bia mas gobièrnu ta representá pueblo, ta sèn di pueblo a lanta web, ta ku sèn di pueblo a lanta e kompania web, ta pueblo ta doño, no ta direktor, no ta management team, no ta raad van commissaris, pueblo ta doño. Abo abo ta maneha un kompania na nòmber di pueblo, pero bo ta bisa ku bo ta nenga di kompartí informashon na pueblo over di su propiedat. So ora kos bai malu si, ora tin ku paga debe si, ora tin ku solushoná problema si, anto ora si pueblo tin ku bula den. Anto ora si bo ke splika pueblo tur kos. Un ta esei loke a pasa den OTB tambe. Añosnan largu yu e no sa ki ta pasa ei den. Te ora un raport a sali ku bo a ripará ku ara tin kos ta kanda robes. Kiko, pueblo no ta mag esai esai tampoko? No ta asina ta atendé ku un kompania ku gobièrnu ta doño di dje, ku pueblo ta doño di dje. E forma di pensa aki, e forma di pensa di Kolegio Ehekutivo Ta absurdo. Ku bo ta haña? Un ehèmpel, mi a tene algun pregunta ku ora si mi mes no ta por ta presente, kebrante di salú, tin un vírus ta pasa rònt, lástimamente mi yu tambe a bira malu di esaki i el a pega mi tambe. Pero mi a sigui e reunion i mi a tende algun di e preguntanan ku ora si, mi a tende algun di e kontestanan. Un di e kosnan ta por ehèmpel, pregunta ku ora si pa kon término e fiansa ta, ke kondishon di e fiansa ta, bo ta tende si no por bisa pasobra tin confidentiality. Rumannan, Kolegio Ehekutivo ni propiedat di gobièrnu no por tin nada konfidenshal pa su doño. E por bisa ku e ta konfidenshal pa terser, pafó di gobièrnu, pero e por bisa esei na gobièrnu, e por bisa esei na Konseho Insular. Ken e por bisa, Bo sa kiko, mi ta kompartí informashon aki, pero bo no por kompartí e informashon aki ku otro. Alá, por ta, pasobra tin kosnan ku ta sensitivo. Awor. Den sierto situashon mi por kere esei. Na bo ehèmpel, si ta ta Telbo ta bin, anto Telbo ta bisa bo sa tin mas hende ta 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 operá riba merkado ku tambe ta ofresé servisionan di telekomunikashon. Anto mi ta pensa di bin ku un strategia pa invertí den telekomunikashon, anto mi no ke esaki sali na kla, pasobra si sali na kla anto por ta mi kompetidornan ta bai kopia òf adaptá nan mes pa nan ta muchu mas kompetitivo ku mi, anto esei por ta en bèrdat por tin konsekuensia finansiero p'e kompania di telekomunikashon, si lo tabata web, si lo tabata Telbo. Pero den kaso di web, ken ta kompetí ku web den distribushon di awa? Kua riesgo di kompetidor web tin? Ken ta kompetí ku web den distribushon di koriente? Kua riesgo di kompetishon web tin? Awor ta kua ta e sentido i motivashon di merkado òf kompania kaminda ku bo ta bisa ku no pa tin interesnan di kompania ku ta pone ku mi no por divulgá e informashon aki. Ke men na promé lugá, manera mi indiká kaba, no por tin yu motivashon ku web, Kolegio Ehekutivo no ta kompartí informashon ku Konseho Insular. No tin legalmente yun yun motivashon pa esei. Úniko nan por bisa ta ku e ta konfidenshal pa kompartí ku terser. Pero asta e parti di pa kompartí ku terser, den e kaso aki pueblo, splika mi kua ta e motivashonnan klave pa ku kompetensia i operashon di e kompania, dikon pueblo no por sa ta kuantu sèn ta bai invertí den drecha pipanan ku web a bisa ku ta pipanan di drecha. Dikon pueblo no por sa ta kuantu sèn nan tin hinka den instalashon di awa, manera ku nan a bisa pueblo nan ke hasi? Dikon pueblo no por sa ta kuantu sèn nan tin hinka den e instalashon di korientenan di hoogspanning, manera nan a bisa pueblo ku esei ta intenshon ku nan tin pa hasi? Kua riesgo di kompetensia tin p'esei? Splika mi. Mi puntra ta unda bo tin kumpr'é, kiko e preis pa kada bout òf mur ta. No, a puntra simplemente pakiko tin invertié, na unda tin invertié, anto ke riesgonan involví ta. Ken e forma di keda sin duna informashon na esun ku ta bo doño, ku ta bo propietario, ku na final di dia ta responsabel pa bo, ta mustra bo un sierto arogansia den manera di operá ku propiedat di pueblo. N'e momento ku pueblo a hinka miyones pa instalá bo, miyones pa krea kompania, awor aki ta un grupito eidennan ta disidí i deshasí, pero dia ku kos bai robes, e pregunta ta ken tin ku karga e konsekuensia. Na promé lugá ta pueblo tin ku karg'é, pasobra preis ta subi, anto ta pueblo tin ku karga e gastunan envolví pa sòru pa e kompania no bai bankarota. Anto dia e kompania bai bankarota, ta ken ta esun ku tin ku karga e responsabilidat di esaki? Ken ta sòru e ora ei pa tin awa ku koriente wòrdu distribuí? So kompania ta bisa si komo rèchtspersoon mi stòp di eksistí. Un ta gobièrnu ta esun ku tin solushoná e problema? So gobièrnu sin por bisa e ora ya gobièrnu no ta eksistí mas. Gobièrnu si tin un deber di sòru pa tin entrega di awa i koriente riba nos isla. T'esei ta kosnan ku awe nochi nos ke sa. Ta p'esei tambe un petishon di reunion públiko, pa nos komprondé ki ta pasa. Rumannan, ta sèn di pueblo, propiedat di pueblo. Ta bo impuestonan a traha un kompania. Ta abo tin derecho di sa kiko ta pasa den bo kompania. Ta dibe ta. Anto kaminda nos tin aun mas preokupashon, si. Web ta bisa ku nan no por divulgá informashon ei. Aparentemente nan no ke divulg'é na Konseho Insular. Pregunta ta, nan a divulg'é na Kolegio Ehekutivo? Kolegio Ehekutivo ora risibí informashon e no por keda sin informá Konseho Insular, e no por nenga. Pero si mi skucha bon den e diskurso di deputado di ayera i tambe di web, ni Kolegio Ehekutivo no a risibí informashon aki. Awor ta kon bo ta duna aprobashon? Pa un tercer partido por disidí kua komisariado ki dia bo por nombra nan, ku bo ta keda propietario, anto kiko bo preis di awa i koriente mester ta, si abo mes no sa ta kiko e invershon ta, na unda e ta bai, anto kiko e riesgo envolví ta. Ta hon bo a drenta ei den tuma tuma desishon? Anto pa dies duna un kos chikitu, dies puntra un kos chikitu. A hasi pregunta pa kon largu e fiansa ta. Nos a tende bon kla ayera. Kon largu e fiansa ta? No, no por divulgá esei. Pero bo a pidi Kolegio Ehekutivo pa durashon di e fiansa e finansiadónan mester duna bo aprobashon pa nombra bo komisariadonan. Pa durashon di e fiansa bo mester keda ku mitar òf mas di e akshonnan den web. Awor, bo a bai di akuerdo komo Kolegio Ehekutivo riba duna outoridat na un grupo terser pero sin sa pa kon largu? Sin sa e durashon? Bo ta pidi Konseho Insular, so laga nos ta duidelijk no, no solamente den lei, pero den e statutonan di web mes tin pará ku ta e Konseho Insular ta esun na final ku tin ku duna aprobashon ku ta bende akshonnan di web ku un partido ku no ta gobièrnu di Boneiru òf un entidat ku ta kai bou di gobièrnu di Boneiru. Konseho Insular. Ke men un outoridat ku ta Konseho Insular so tin, Kolegio Ehekutivo a bai di akuerdo kuné pa mina esaki, pero sin sa pa kon largu. Anto bo ta bin bisa mi tambe den Konseho Insular ku ta fo'i bo boka pa kon largu e ta. Ami ta keda babuká di e forma i arogansia i i pretensioso ku ta yega i trata di atendé ku interes di propiedat di pueblo. Riba e tópiko aki mi ta keda sufisiente pa awe, pasobra awe anochi, awe kuator aki tin reunion i mi ta mi ta invitá kada un di boso pa por fabor presensiá na e reunion, sigui e reunion riba Facebook, Siguié riba televishonnan i otro medionan, radio, ku ta disponibel pa por duna informashon aki, pa bo sa kiko ta pasando ku bo kompania. Pasobra rumannan, na final di dia, no, ora kos ta bon, hopi bia bo no ta mira afektá den e preis ku bo ta haña, pasobra e preis no ta baha. Pero ora kos ta malu, bo sa bon bon ta ken tin ku paga. Anto ta importante pa nos ta koutelá i sa bon bon kiko e riesgonan envolví ta. Anto mi kilis aklará último kos riba e tópiko aki. Nos semper ta di buena fe i nos ta kere ku kosnan tin un propósito pa mihó. Pero si bo ta hasi komo si fuera ta sekreto tin, ku bo por duna informashon. Ku no tin yu motivashon pa no duna informashon i si e informashon ta klaro, ovio i i i i konforme maneho ku mester wòrdu hiba. Si no tin yu motivashon pa keda sin duna informashon ei, anto bo ta keda sin dun'é, bo ta hasi mi ta kuminsá duda pa kua motibu tin. Manera mi menshoná awor no tin yu motivashon pa interes di kompania pa no divulgá informashon riba. Kua ta e invershonnan bo ta bai hasi den ret di koriente i ret di awa? No tin. No tin. Bo no tin kompetensia. Bo no tin yun kompetidor ku ta bisa e si nan sa esaki nan ta bai kambia nan preisnan òf kambia nan maneho anto esei ta bira mas konkurente ku nos. No tin. Bo ta e úniko persona ku outoridat di duna e produkto i servisio aki. Ke men ta kua riesgo tin. Anyway, sufisiente riba e tópiko aki. Un otro tópiko ku ta hopi importante i interesante pa nos trata, i mi ta dis menshoná esaki pa nos tòg terminá nos programa di awe, su tempu ta bula, sigur ora tin un kantidat di informashon nos tin aki pa atendé, ta situashon di nos karetera. Mi sa di un kantidat di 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 preokupashon ku tin, ku dolor ku tin riba esaki, i mi sa tambe kiko retórikanan ku sierto koleganan den Konseho Insular i kontra partidonan ta menshoná. Nan ta sali bisa ku si, pero dia Demokrat ta den mando, Demokrat no invertí den karetera, Demokrat a a a keda sin pone sèn disponibel pa mantenshon. I mi ke kòrda tur hende. Anto mi ta sali kòrd'é. Demokrat no a pone sèn disponibel pa maintenance pero si pa noodherstel. Anto dikon? So tin un akuerdo, un akuerdo di 22 di aprel 2010. Kaminda tin para bon kla. Artíkulo ocho, Akuerdo entre Hulanda i Boneiru. Banda di bo vrije uitkering, gobièrnu di Hulanda lo pone sènnan strukturalmente disponibel pa mantenshon di karetera i infrastruktura. Anto tin pará komo un kondishon si esaki ta mustra nesesario for di bo presupuesto. Ta pa e motibu ei nos no pone riba presupuesto, ya pa mustra Hulanda ku nos no tin e sèn pa mantenshon. I kiko a pasa? Dor di e táktika ei, dor di atendé ku e forma aki, nos a yega Hulanda, tur hende por kòrda kon sali den korant ku Henk Kamp a yama nos bin bin serka dje pasobra ku a laga sa ku su firma no tin balor pasobra ta el a firma e akuerdo den nòmber di gobièrnu di Hulanda, pero Hulanda no ta kumpli. Kiko e resultado di e posishon di gobièrnu di Boneiru den e tempu ei ta ta? Tin sèn riba kuenta. Knops a kaba bin Boneiru, Knops a bisa nan a manda e sèn fo'i aña pasá pa por drecha nos kareteranan. Por lo ménos ocho miyon. Awo nos a lucha sin sèn, bringando pa sèn por fin por yega. Awo fo'i aña pasá gobièrnu a haña sèn riba kuenta pa drecha karetera. For di aña pasá te awe, te awe ni un meter nan no a drecha. Lokual ta importante ta Boneiru mester para pa lokual Boneiru tin derecho riba dje. Pero na final di dia ora bo logra, ora bo pone lucha, sufri pa un periodo, bo haña esaki bo tin ku ehekutá tambe. Bo tin ku ehekutá. Awor bo tin sèn riba kuenta pa drecha karetera, kiko ta stroba bo di drech'é? Den mes un bishita di Knops akinana bo ta tende Knops ta bisa ku el a pone tres punto dos miyon dòler disponibel pa yuda akapará gobièrnu di Boneiru pa den e forma ei nan por tin mas forsa pa ehekutá. Insidental, ke menta tres punto dos miyon pa un aña. Hopi sèn. Kiko ta e promé kos ku gobièrnu di Boneiru a hasi ku e sèn aki? Ta parse anto, òf e intishon ku nos ta haña. Nos a kaba mira un karta ku a bai rònt den gobièrnu di Boneiru, kaminda ku e kolegio ehekutivo aki a disidí di buska i kontratá un persona pa duna un training di kambio di kultura den gobièrnu di Boneiru. Nos yu no mira un vakatura a sali pa esaki, nos yu no mira un petishon pa oferta, nada di esaki. Pero nos ta mira si ku gobièrnu di Boneiru a kontratá un persona. Ken gobièrnu kontratá? Pa nos asombro nos ta mira ku Kolegio Ehekutivo aktual a kontratá un señor Oscar Castillo pa bin duna training na empleadonan di gobièrnu. Awor, Oscar Castillo ta un persona ku nos konosé, Oscar Castillo ta un persona ku a skibi buki den pasado, e ta eks deputado na Kòrsou, etsetera. Pero no tabata tin vakatura ni un petishon pa oferta pa esaki. Pero ken mas ta Oscar Castillo? Si bo mira den ultimo dos añanan, nos por kòrda kuantu bia partido polítiko MPB a publiká kon Oscar Castillo a bin duna training na su kandidatonan, duna training na e organisashon polítiko ku MPB tin. Oscar Castillo a pone atvertensianan bisando gaba kon e ta haña kon bon MPB ta, ku MPB mes ta distribuí. Awor mi ke rekordá tur hende un kos. Pasobra tur preguntanan ku nos tin a hasi, esakinan ta tambe. Manera nos ta komprondé, Oscar Castillo a duna trainingnan aki na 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 MPB gratuito. E no a kobra p'e. El a dun'é komo un regalo. E pregunta ta, gobièrnu di Boneiru tambe, Oscar Castillo ta dun'e komo regalo e trainingnan aki òf ta simplemente un kuenta òf faktura ku a wòrdu hasi den kampaña gobièrnu tin ku paga awor aki pa servisionan duna na un partido polítiko? Anto mi ta kere tòg ta preguntanan ku ta solamente nos frakshon tin ku hasi, pero mi ta kere ta bon pa den esaki presidente di Konseho Insular tambe hasi e preguntanan aki. Presidente di Kolegio Ehekutivo. Pasobra ta kon bo ta keda sin pone un atvertensia pa wak ken por duna servisio, bo ta skohe un persona di di unda e nòmber ke a sali, ken a proponé e nòmber aki, di unda el a sali. Anto kon bin ku ta netamente e persona ku promé ku promé ku kolegio aki a sinta ta mesun persona ku a duna servisionan gratis na e organisashon polítiko ku na e momento aki ta parti di kolegio ehekutivo. Pa nos en todo kaso e ta remarkabel e koinsidensia ku ta netamente e persona aki ta wòrdu poné pa duna training sin ku ta tin un prosedura di antemano pa yega na wak ken por ofresé sierto servisio na gobièrnu di Boneiru. Ruman pa awe djabièrnè diesshete di yanüari mi ta kere esaki ta sufisiente informashon. Si tin pregunta, si tin komentario, sim sim semper libramente tuma kontakto i nos lo spera otro otro siman atrobe den mesun programa Demokrat ta Informa. Un felis djabièrnè. Henter Boneiru ta di fiesta, awe nan ta e vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru, pa ke mas ta vota? Bo merese miño ruman, ban.